Ada kucing. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini tanggal 9 Mei 2018 di stasiun Cimarak. Lagi nunggu temen dan ada kucing. Ini di gerbang pintu masuk. Sekarang udah sekarang udah mulai banyak spesifikasi di stasiun Cimarak. Naik Wer, naik, ntar pindah. Nanti depannya doang. Kalau gini kosong ya, itu aja. Nokia aja, Nokia 2 asik baterainya, Nokia 3 asik selfie-nya, Nokia 5 asik desainnya, Nokia 6 asik performanya. Jadi pilih Nokia aja. Ada di belakang ditutup khusus motor.